Nɔvinyewo, megado gbe na mi. Medo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye wònye ɣeyiɣi nyui ɖe na nye kpli wò. Wònye gaƒoƒo nyui ɖe na nye kpli wò be míaganɔ du le gaƒoƒo yawo me atsɔ bubu kple kafukafu atsɔ na míaƒe Wɔla, atsɔ dodoɖedzi kple ŋutikɔkɔe atsɔ na míaƒe Wɔla, Aƒetɔ Yesu Kristo. Egave nye kple nu eye wòkpɔ mía ta, wòlé be na mí eye wòwɔ míaƒe aʋawo hã na mí ale be wògave mía nu be ŋkeke nyui ya egasu mía katã si. Eye wònye mɔnukpɔkpɔ nyui ɖe na nye kpli wò be le gaƒoƒo ya me la, mía katã míanɔ du agblɔ na Aƒetɔ be akpe Yesu akpe na wò, Mawu gã akpe na wò le wò dɔmenyo kple wò amenuveve la ta. Kɔkɔetɔ wò ɖekae mítsɔ bubu na. Yesu, wò ke su nu sia nu dzia, ewòe tia mí be míenye ame siwo e, be míanye na ye. Eya ta míle akpe dam na wò ɖe esiawo ta hele bubu tsɔm na wò egbea hã. Eye wònye wò ɖeka tɔ koe nye bubu tso mavɔe ɖe mavɔ me. Wò ɖeka tɔ koe nye dodoɖedzi tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Eya tae esi mígava do ɖe ŋkuwò me la, enye mɔnukpɔkpɔ gã aɖe na mí be míenyae be míenyi efe ɖe tso mítso mínyi fe ɖe ɖe eŋuwò si ke nye be akpedada ƒe fe. Elabe míenya nu siwo nèwɔ na mí eye wòhiã be míatsɔ akpedada na wò eye efe ma míenyi eya wɔ mítsɔ va na wò be nàxɔ míaƒe akpedadawo katã. Kɔkɔetɔwo, míde bubu ŋuwò elabe wò ɖeka koe dze be woatsɔ bubudede na ɣesiaɣi. Ta gaƒoƒo ya me la, Aƒetɔ, ègafia nu mí ɖe enu ɖe be míaganya, ne míagatɔ te ɖe ŋutiwò geɖe tsɔ wu, ne míate ŋu anɔ emewò awɔ edɔdeasi si ke tae nèyɔ mí ɖo. Eya ta mida akpe. Nɔvinye lɔlɔ̃wo, menya be miawo hã miele to dzi hele akpe ya tutu dem na Aƒetɔ Mawu le ɣeyiɣiawo me. Elabe edze be nye kple míade akpe nɛ. Ehiã eye wòle vevie be ɣesiaɣi la, míato nɛ be, Fofo, akpe na wò ɖe wò dɔ gã siwo nèwɔ na mí la ta. Eya ta Aƒetɔ le nya ɖe gblɔm na mí le gaƒoƒo ya me le Yeremya ƒe agbalẽ etagba me. Le Yeremya ƒe agbalẽ me, le tagba me le esi ke Mawu yɔ Yeremya ɖe eƒe dɔ kɔkɔea ŋutia, egblɔ nya ɖe ne Yeremya si ke Yeremya tɔ va se gɔme be nyateƒee Mawue nye yeƒe amenyenyea katã eye wònye ame ke menye amegbetɔ vɔ nye Mawu kee nye yeƒe Wɔla. Eya ta ne míexlẽ Yeremya ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta gbãtɔe ma, kpukpui ame ene. Aƒetɔ le gbɔgblɔm na Yeremya afi ma be, Aƒetɔ ƒe gbe va nam be, hafi mava mewò ɖe edɔ me la, menya wò. Nɔvinye, Mawu ƒe gbe kele ɖiɖi na nye kple wò egbe nye bena yenya wò. Mawu nya wò. Ɖe nènya be Mawu nya yea? Ele gbɔgblɔ be hafi mava mewo ɖe edɔ me. Ye nyawo do ŋgɔ. Eye ye tsɔ de edɔ me na wò dzilawo be wonadzi. Hafi mava mewò la, ɖe dɔme la, menya wò. Eye hafi wona dzi wò la. Ye nya o. Le xexlẽa gbɔgblɔ be Aƒetɔ ƒe gbe va nam be, Hafi mava mewò ɖe dɔme la, menya wò. Eye hafi woadzi wò la, mekɔ ŋuwò. Metsɔ wò wɔ alo metsɔ wò ɖo edukɔwo nu abe egbetakpɔla ene alo nyagblɔɖila ene be nàyi ne nàgblɔ nya ne edukɔ si ke wonye ye tɔ. Le Yeremia yɔyɔ me le afi ya, Mawu le ɖeɖefia Yeremia be nanya bena hafi ye ya yeava mee la, ye nye xoxo. Eye hafi woadzi eyama la, ye ɖoe ame si ke wòdi be ee, yedi be nanye. Nɔvinye, medi be mato na wò le wò hã le gbe ke le sesem gaƒoƒo ya me bena Mawu nya wò. Mawu nya wò tsɔ wu wò ŋutɔ ɖokui gɔ̃ hã. Mawu ɖe enya wò tsɔ wu wò ŋutɔ ɖokui. Eya ɖo eyae ɖo le anya. Eyae mi ɖo le anya be Mawu nya mí tsɔ wu mía ŋutɔ ɖokuiwo. Eya ta ye wòto na Yeremya hã bena hafi woneva mee alo hafi yeava mee ade dada ƒe dɔme la, ye ya yenye xoxo. Eya tae hafi woneva dzi gɔ̃ hã la, yekɔ eŋuti ɖe dɔdeasi ɖe tɔxɛ ɖe ta. Nɔvinye, ne ènya be Mawu nyae la, nànya zi ɖeka hã bena Mawu la edo ŋugbe ɖe yeƒe agbe ŋuti. Edo ŋugbe ɖe yeƒe agbe ŋu hafi ye yomee. Bena ne wome wò ye wodzi wò eye ènye ame le agbenyigba ya dzi la, dɔdeasi ɖe kpɔ ŋkume na wò. Dɔdeasi si ke ŋuti Mawu me wò ɖo la, ekpɔ ŋkume na wò. Eya ƒe mɔe nàdi. Eya ta le nye Mawu le mawunyagbɔgblɔ me la, megblɔna bena ame sia ame ke trɔ zi Kristotɔ le nyateƒe me la, le gbɔgbɔ kple nyateƒe me la, eɖo la bia enu sia Mawu bena, Mawue ewo ke nyam boo hafi va mem hehe de danye ƒe dɔme alo tsɔ na nye ƒometɔwo be wonedzi la. Mexɔe se be èdo ŋugbe ɖe ɖe nye hã gbenye ŋuti. Ne menye nene o la, nyewo mele dzinye ge o. Ne medo ŋugbe ɖe agbenye ŋu o la, nyemava agbenyigba ya dzi o. Nɔvi, see be Mawu do ŋugbe ɖe ɖe agbewò ŋuti. Eya tae wòna be èva agbenyigba ya dzi ɖo. Nànyae eye nànyae nyuie ɖe bena Mawu nyae do ŋgɔ hafi wòva mewò ya, hafi tsɔ de edɔme na dzilawo eye hafi wova dzi. Eye eya ta ye wodzi wò ɖo, ŋugbedodo kple nyanya do ŋgɔ ke Mawu nya hafi wòtsɔ wò tsɔ de dadawo ƒe dɔme alo tsɔ de wò ƒometɔwo ƒe agbe me la, Mawu do ŋugbe sia ɖe atiwò bena ne eva agbenyigba dzi la, ŋugbedodoa neva me na, na le agbewò me hena eya ɖeka ƒe ŋutikɔkɔe. Eya ta wòhiã be nànyae be Mawu nyae. Nànyae be Mawu nyae eye wònya wò do ŋgɔ hafi dawòwo va tsi o, hafi etɔwòwo va tsi o. Eya ta dɔdeasi ɖe kpɔ ŋkume na wò be amegbetɔ ene, vevietɔ nenye be ètrɔ zi Kristotɔ, ètrɔ zi Mawua tɔ, aleke tutu nu wòme wò ɖo kple ŋugbedodo si ke wòdo ɖe agbewò ŋu la. Nɔvinye, edze be alanɔ Mawua ƒe ŋkume eye alabiae be, O Mawunye, O Wɔlanye, menye la. Hafi nàva mem ɖe danye ƒe dɔme nyateƒee, mese egɔme bena ènyam da ɖi. Ènyam xoxo hafi va mem. Eya ta dɔdasi ke, si ke ta nèmem ɖo la, Mawunyee medi be manyee. Elabe ame geɖewo wonye Kristotɔ egbe kloe. Vɔ gake la, womenya woƒe ŋugbedodo alo ŋugbe ke Mawu do ɖe woƒe agbe ŋuti o la, eya ta ye wotrɔ zi tsaglalãtsalawo gbe. Vɔ nenye be ète ŋu do dzesi be Mawu nyae da ɖi hafi va mee ɖe yeƒe dada ƒe dɔme, eye wòdo ŋugbe ɖe ɖe yeƒe agbe ŋuti tɔxɛ, abe aleke le gbɔgblɔm na Yeremya le afi ya bena, Ee, Yeremya ɖo la nyae bena, hafi yeava tsɔ de dadawo ƒe dɔme la, yae nya xoxo hafi va me o gɔ̃ hã. Eya ta yekɔ ŋuti o. Gɔme nye be yedo ŋugbe ɖe ɖe agbewo ŋu. Eye ŋugbedodo ma mada o, ye koe le ava me. Eya ta nàkpɔ gbɔ nyuie ɖe bena nàwɔ ŋugbedodoa ƒe dɔdeasi ŋuti aleke ye egblɔe na be nava me le agbewo me ɖo. Nɔvi, nenema ke ye Mawu do ŋugbe ɖe ɖe nye kple wò hã ƒe agbe ŋutie ma. Nenema ke Aƒetɔ do ŋugbe tɔxɛ ɖe nye kple wò hã ƒe agbe ŋutie ma. Eye dze be nàbiae eye wòaɖee fia wò bena ŋugbe ma ye do ɖe agbewò ŋu, ale be nàlé ŋugbe ma ƒe ƒe emɔ ale. Eye nenye be ènya ŋugbedodoa la, àtɔ nya eƒe mɔ ale. Ànya leke lawɔe ɖo. Elabe Aƒetɔ ke do ŋugbea ke ɖe agbewò ŋu la, ye ke ye ye le emɔ fia ge wò bena leke wòdze be nàwɔe ɖo ya. Kpɔ esi ke wògblɔ nya nye enya siawo ne Yeremya gɔ̃ hã la, Yeremya gblɔ be ɖevi koe nye, yemenya leke woƒoa nuƒo o. Vɔ Yeremya menya bena Mawue wɔ enu oa? Be wonaƒo nuƒo kple aɖewo oa? Eye Mawu yi dzi gblɔ nya geɖewo nɛ miaka ye miexlẽe miase. Egblɔ bena, Aƒetɔ, nyemenya nuƒoƒo o, elabena ŋutsuvi dza aɖe ko menye. Ebe ŋutsuvi dza aɖe koe nye lo. Vɔ Aƒetɔ ye nya be ŋutsuvi nya dza ke wònye la, yedo ŋugbe ɖe ɖe agbe ŋuti nɛ bena nawɔ nu gãgãwo le agbenyigba dzi hena yeƒe ŋkɔ ŋuti kɔkɔ. Nenema ke tutu Mawu doe ɖe mía kple wò ƒe agbe ŋutie ma. Eye edze be nànyee, nàdze sii. Ne mènyee o la, Gbɔgbɔ kɔkɔe le meɖe na wò gbe bena nàbia ne woana wò, nàdii eye nàkpɔ, nàƒo xɔ na ʋui nɔ, elabe ne èwɔe leke la, Mawu aɖee fia wò. Elabe Mawu ke mewò la, yee nya ŋugbe ke do ɖe agbewò ŋuti. Ne anya ŋugbedodoa la, màgatsa tsaglãla o, elabe ŋugbedodoa dzi ko nàzɔ ɖo. Eye le ŋugbedodoa me la, Mawu gblɔ be yele kplii. Afi sia afi si ke yeayi la, yele kplii. Eye gblɔ be vɔvɔ̃ megaɖoe o. Eye Mawu to na ele gbɔgblɔ na Mawu to na be megagblɔ be ɖevi ko yenye alo ŋutsuvi dzaa aɖe ko yenye o. Ke nu si ke gblɔ nɛ, nya si ke tsɔ de eme, nu si ke tsɔ de eƒe nu me la, ye ke nagblɔ na edukɔ yeƒe dukɔa. Elabena yele kplii be yeaɖee. Aƒetɔ ye gblɔ nya ma. Aleluya. Eye tete Aƒetɔ to eƒe asi ɖi ɖa eye wòtsɔ ka eƒe nu eye be tsɔ eƒe nya de me. Haleluya. Nenema Aƒetɔ tsɔ eƒe nya de mía mee ma be míayi aɖaɖe gbeƒã ne dukɔwo na ɖeɖekpɔkpɔ. Nene Aƒetɔ tsɔ nya, nu, nya ɖe de wò hã me, alo tsɔ ŋugbedodo ɖe de wò me, be wò hã ne va anyigba dzi la, nàwɔ eŋuti dɔ nyuie. Haleluya. Esia ta ye gbeƒã ya ɖeɖi nɔ ɖo. Eya esia ta ye ye enya ya le gbɔ va ɖo be ne mekpɔ nyia o la, edze be nàtrɔ ɖe Mawu ŋuti ne nànya be Mawu nya ye. Mawu ya nya o. Enya ale si ke nèle ɖo, elabe ye me o. Eye wònya wò do ŋgɔ hafi tsɔ va de dadawo alo fofo kple dadawo ƒe dɔme be wone dzi wò ɖe etaɖodzinu ya be natɔ va me le agbewò me. Eye nenye be enyae nene la, naneke maxe eƒe mɔ o. Ele ava eme kokokoko le agbezãwo me hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Eye Mawu gblɔ na Yeremia be yekpɔ la, yetsɔe ɖo dukɔwo kple efiawo nu. Egbe sia ne naho nu eye na na wɔgã na hamu nu, natsrɔ̃ nu, nagba nu eye nado nu ahaƒa nu. Aleluya. Akpɔa? Ne Mawu yɔ wò, ne Mawu tia wò, le esi ke wònya wò tso gɔmedzedze tsɔ wu wò ŋutɔ ɖokui la, Mawu tsɔ potentiel alo nuwo katã de mewò vɔ. Eye ne eva anyigba dzi la, ke wòe la di nu ke nye ŋugbedodoa ye Mawu do ɖe agbe ŋuti eye nàke ɖe eŋu. Ko la, ke nànya be àte ŋu awɔ nu ka o. Àte ŋu agba nu, àte ŋu aho nu, amu nu, atsrɔ̃ nu, ahagba nu eye nàɖo nàɖo enu te aha ahaƒã nu. Haleluya! Le Yesu ƒe ŋkɔa me. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Aƒetɔ ƒe gbe gava nɛ ke gblɔ be Yeremia, nu ka kpɔm nèle o? Eye wòɖo eŋu nɛ bena, Yevuziti ƒe alɔ kpɔm mele. Eye Aƒetɔ gblɔ nɛ bena, Èkpɔe tutututu, elabena mele ŋute ɖe nye nya la nu ne mawɔe wòade goe. Eya ta nenye be Aƒetɔ do ŋugbe ɖe agbewò ŋu ye èdi eƒe mɔ kaka ke ɖe eŋuti la, Aƒetɔ la ɖee ale gaɖee fiɔ eye ɖee fiɔ la ale aɖo kpe dzi na wò. Eye agblɔ be tututu èkpɔ ŋugbedodoa tututu eye ŋugbedodo ma tie yɔ wò ɖo bena nàva na na nàwɔe na yeƒe ŋutikɔkɔe. Aƒetɔ gbagblɔ nɛ ke bena zi velia ke bena Aƒetɔ ƒe gbe va nam zi velia ebe nu ka kpɔm nèle o? Eye megblɔ be mele ze aɖe si le fiafiam la kpɔm eye eƒe enugbɔ via ɖa tso dziehe. Eye Aƒetɔ gblɔ nam be, Vɔ la adzɔ adzɔ atso atso ka tso dziehe aƒo ɖe anyigba la dzi nɔlawo katã dzi. Elabena mele dziehe fiaɖuƒewo ƒe ƒomewo katã yɔ ge, Aƒetɔ ye gblɔ nya sia. Eye woava, wo dometɔ ɖe sia ɖe ali eƒe fiazikpui anyi ɖe Yerusalem ƒe agbowo nu. Ele se ma, eye woava woava ɖe to ɖe eƒe gliwo katã kple Yuda duwo katã. Madrɔ̃ ʋɔnu wo eye mabu fɔ wo ɖe woƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ta. Elabena wogblẽm ɖi hele dzudzɔ dom na mawu bubuwo eye wole eta dem agu na woƒe asinudɔwɔwɔwo. Ke nɔ nɔ dzadzraɖo ɖi eye nàtsɔ nàtso aɖagblɔ nu siwo katã ƒe se mede na wò la na wo, eye womegadzi ŋɔ na wò o. Ne menye nenema o la, mana woadzi wo, mana be ŋɔ adzi nalé wò le wo wo ŋkume, elabena metsɔ wò wɔ du sesẽ gasɔti. Ekpɔa, ne Mawu yɔ wò la, ena autorité kple ŋusẽ wò, alo gblɔ be ŋusẽ kple kakaɖedzi bene nàgba nu, nàkaka nu, nàgblẽ futɔ ƒe ɖoɖo katã, ale be fiadukɔ siwo katã ya ƒo va kpli hena ʋɔnudɔdrɔ̃ la, bena wò ya nàɖe gbeƒã na wo bena wogbe ye, wotrɔ le ye yome, womesubɔ ye o, ke wotsɔ woƒe asinudɔwɔwɔ tsɔ wɔ mawu na wo ɖokuiwo. Eye míawo abe ame kewo nye Mawu ƒe dɔwɔlawo ene la, míawoe nye ame siwo woyɔ be míagbã nu mawo, míakaka wo, míatsi woƒe dɔwɔnawo nu, ale be míali Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye ɖe edua me, ale be ame sia ame nakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le edua me. Menye ne o la, Aƒetɔ la tsrɔ̃ nu, ele agba nu, ele akaka nu. Elabe wotrɔ me, ame geɖe trɔ megbe do Aƒetɔ gbe le xexeme ƒe nudidiwo ta. Vɔ nye kple wò ke le. Mía ɖokui yɔ be Kristotɔ alo mía ame siwo Mawu yɔ be míaɖe gbeƒãe la, nu ɖeke mele agavɔ̃ o. Ne Kristotɔ anyo alo nye gbeƒãɖela gba vɔvɔ̃m la, ke mete le Mawu ƒe dɔa wɔ ge o. Ke mete ŋu kpɔe nyuie be o Mawu yɔ ye o, ke wò ŋutɔe yɔ ɖokui o. Eya ta nɔvinye, se gbe ya le gaƒoƒo ya me. Mawu be yeatsɔ mí tsɔ wɔ nu ka o? Yeatsɔ mí tsɔ wɔ gli sesẽ, gasɔti sesẽ. Haleluya! Kple akɔbli egbea ɖe dukɔ bliboa katã nu, ɖe fiaɖuƒewo katã dzi, ɖe amegãwo katã dzi, ɖe nunɔlawo kple dukɔ bubuawo katã dzi. Eye gama me la, ne wowɔ avu kple mí la, womate ŋu aɖu mía dzi o. Eya ta gblɔ be woawɔ avu kpli wò, gake womate ŋu nɔ te ɖe ŋuwò o, elabena Mawu ke yɔ nye kple wò la, ele kple mí bena yeaɖe mí. Ye ŋutɔe gblɔ nya sia. Eya ta nɔvinye Kristotɔ, eya ta nɔvinye pastɔ, eya ta wò nɔvinye togovi ɖe ke ye gblɔ be Mawu yɔe la, Mawu ƒe gbɔgbɔ le nu ƒom nɔ gaƒoƒo ya me bena ne akpɔ madzɔmadzɔnyenye le fia ɖum la, edze be alagbe alagbe, edze be alato nyateƒe, elabe Mawu tsɔ nyateƒe de nu me nɔ be nàgblɔ na dukɔ ke me ya le, ke nye Togo, ke nye Afrika, ke nye eduwo me, bena tɔtrɔ nava ne vovokpɔkpɔ ke le Aƒetɔ me na amewɔwɔ katã la nasu mía katã si le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Amen. Eya ta mele nya gblɔm ɖi fifiae le nya si ke Aƒetɔ de nu, Aƒetɔ tsɔ de nu me nam ta. Bena wona ŋusẽm ɖe gbɔgbɔ ko nye kandalini gbɔgbɔ katã dzi. Ye megblɔ woƒe dɔwɔnawo katã le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Evɔ̃ɖinyenye ƒe gbɔgbɔ ke le aƒe tso le Togo, ke ɖu ke le fia ɖum le Togo la, edze be míawoe le agbe eye gaƒoya me la míegbã wo. Vɔ̃ɖinyenye ƒe gbɔgbɔ ke le fia ɖum le Togo la, ee, wona ŋusẽ be míagbe, míakaka wo, míanyama wo, míafanya wo. Eya ta medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔa dzi eye megbã wo, eye mekaka wo, eye menyrɔ wo, eye metsi woƒe dɔwɔnawo nu bena Togoviwo nakpɔ katutu tso Mawu gbɔ le Yesu ƒe ŋkɔa me, le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Eye esia va me. Elabe Mawu be le kple mí. Mí megavɔ̃ o. Ne wowɔ avu kple mí la, woadɔ kpɔe. Elabe Aƒetɔ ŋutɔe le awɔ míaƒe aʋa na mí. Eya ta nɔvinye ɖe, ke nye Mawu ƒe dɔwɔla le Togo-nyigba dzi, alo nye Togo, Togovi le du ɖe me, ye Mawu yɔ nyateƒe la, edze be game su ne nàna be dzɔdzɔenye nali ke le Togo-nyigba dzi, dzɔdzɔenye nakpɔ ŋusẽ le Togo-nyigba dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, eye wòava me nenema. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ewo ke woyɔ la, meɖo la gavɔ̃ o. Ewo ke woyɔ be nàwɔ Mawu ƒe dɔ la, vɔvɔ̃ magaɖo o, elabe woyɔ wò ɖe edɔ tɔxɛ aɖe ŋu. Mawu nya wò hafi woyɔ wò. Mawu nya wò hafi hafi wòyɔ wò. Eye Mawu nyam do ŋgɔ hafi yɔ ye hã be maɖe gbeƒã na nu siwo mele teƒe o la, mia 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 miana be wonenɔ teƒe. Dzɔdzɔenyenye netu aƒe ɖe Togo. Yeƒe gbeƒã ɖem mi le. Eye nenye be ame ɖe ko la nɔ gbɔgbɔ bubuwo me, ke la nɔ gbɔgbɔ ko menye Mawu ƒe gbɔgbɔ me o la, gbɔgbɔ mawo katã la, enu ɖo le atsi. Ale be katutu neva Togoviwo katã loo. Mawu neyra mi ne nanɔ kple miawo katã be dɔdeasi si ke nèxɔa, nàwɔ ŋuti nyuie, nàwɔ ŋutidɔ nyuie eye vɔvɔ̃ megaɖo wò kpɔ gbeɖe o. Vɔvɔ̃ megaɖo wò kpɔ gbeɖe o. Elabe ne vɔvɔ̃ gaɖo nu la, egɔme be yɔyɔ ke axɔ la, menye wò ŋutɔe xɔ yɔyɔ ne wò ŋutɔ wò ŋutɔe yɔ wò ɖokuiwòe ma. Vɔvɔ̃ megaɖo wò ame kee Mawu yɔ nyateƒe o. Eye dze be mía ame kewo Mawu yɔ la, míɖo la to nyateƒe ne eh, nu siwo nye madzɔmadzɔnyenyewo la le fia ɖum le Togonyigba la míagbe gbɔ na wo eye míatsi tre ŋuti vevie elabe ame dzɔdzɔewo yɔ mí eye dzɔdzɔenyenye ta woyɔ mí ɖo be míaɖe gbeƒã ne dzɔdzɔenyenye nate ɖe míaƒe nɔƒewo, natu te ɖe míaƒe eh, duwo me eye bena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nanɔ esi nadze le esiawo katã me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Esia neva eme. Eya ta nenye be enye Mawu ƒe dɔwɔla, ya amegbetɔ vivitimetɔ ɖe tsitre ŋuti la, na ma nase ame ne Mawu eye Mawu ta le kpɔ xoxo elabe Mawu nye ya hã hafi wòmee tsɔ de dada ƒe dɔme hafi va va tra mɔ be yeayi ɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo gbɔ, yeanye dɔla ne gbɔgbɔ vɔ̃wo alo gbɔgbɔ vɔ̃wo anyi anɔ zã la, ke Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖu wo dzi, eɖu wo dzi. Yesu Kristo ɖu wo dzi xoxo. to eƒe ʋu la me. Eɖu edzi to eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Eya ta wò Kristotɔ, mègavɔ̃ ke o. Ewò ke nye Mawu ƒe dɔwɔla, medze be nàgavɔ̃ o. Ke èɖo la ɖe zɔ le Mawu ƒe ŋusẽ ke tsɔ de mewò la me, eye ŋɖeke matɔ nɔ te ɖe nuwò o. Elabe ŋusẽ ɖeke metɔ nɔ te ɖe Mawu ƒe ŋusẽa nu o. Eye ne Mawu wɔ nu la, ame ɖeke hã meli atrɔe o. Eya ta gblɔ be yematsɔ eƒe bubu ana ame tutɔ aɖeke alo akamekpesubɔlawo kpɔ gbeɖe o loo. Mawu nenɔ kpli mí eye nàwɔ aʋa na mí, elabe ele kplim, ele kpli wò hã ke le Mawu dɔa wɔ le nyateƒe me. Ele kpli wò. Menye gbɔgbɔ baɖabaɖa koe wova gba ɖe edua me gbe le enu fitifitiwo wɔ ye o. Emawo katã nu le atsi madidi o. Wo nu katã le atsi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wo nu le atsi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabe Mawue nye Mawu ketɔe nye ŋusẽ katã. Ye tɔ yɔ be ŋusẽkatãtɔ. Eye nenye be eya nye ŋusẽkatãtɔ, egɔme be ŋusẽ ɖeke megbali atɔ nɔ te ɖe nu o. Eya ta ne tsã be wònye ŋusẽkatãtɔ tɔ ye tɔ nyateƒe la, ŋusẽ ɖeke meli anɔ te ɖe nu kpɔ gbeɖe o. Ne woka afia ɖe ŋutiwò la, wole afia, wole akaka, wole afli, wole afli ka wole afli wuliwuli eye woatsi aʋa le Mawu ƒe ŋusẽ ƒe gbɔgbɔ ƒe zɔɖeɖe nu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzia, gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ ke nye viviti ƒe gbɔgbɔ be yeatsi tre ɖe ame dzɔdzɔewo ŋu, be yeatsi tre ɖe ame kewo le nyateƒea gblɔm ŋu ɖe dzɔdzɔenyenye ƒe etenɔnɔ le Togonyigba dzi la, Gbɔgbɔ kɔkɔe la wɔ aʋa kpli wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ŋusẽkatãtɔ la akpe aʋa kudo wo eye wòatsi woƒe ɖoɖo katã nu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔa dzi eye wòava me nenema elabe Aƒetɔ ƒo nu ƒo eye wòawɔe hã le Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen. Togovi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu le yra mi keŋ eye mianɔ ŋudzɔ eye miaɖe zɔ na miaƒe dziɖuɖuxɔxɔ kpɔkpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me loo. Mawu le yra mi katã. Neva me nenema le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Woyra mi keŋ. Mawu le yra mi elabe Mawu yrana. Ne ya gbe ya koa, yayra na ame dzi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.